Hola hermosos, hace poco habíamos cortado estas bellezas porque estaban raritas. Y miren, ya está sacando raíz. Hermosa, mira. Está súper bien. Esta creo que todavía no. Pero mira, está súper cicatrizada. Ay, sí, tiene unas chiquillas. Raíces chiquillas. Entonces, mira, vamos a ver esta hermosa. También está cicatrizada. Por acá esta lindura también. Esta belleza no tiene raíz, pero va bien linda. Y las hojitas que sembramos. Vamos a ver cómo va evolucionando. Les voy comentando. Bendiciones.